Take 2786 des Gerhards. Ja, grüß Gott, Leit. Gerhard geht wieder weiter. Kurze Aufnahmeschwierigkeiten am Anfang. Ich hab keine Ahnung, was ich genau kaputt gemacht hab, aber eich werd vielleicht aufgefallen sein, dass der Gerhard die letzte Zeit ein bissel in Pension war, weil mir ist das Spiel dauernd abgestürzt bei einer bestimmten Stell. Und ich glaub, ich hab's jetzt endlich rausgefunden, an was das liegt. Oder, Kerstin? Ja. Ich hab's, glaub ich, rausgefunden. Und das Problem ist, ich war zu langsam, zu schlecht. Also, ich hab übrigens, das ist jetzt so Minuten nach dem letzten Part. Falls euch aufgefallen ist, ich hab eine neue Kamera, beziehungsweise einen neuen Hintergrund, der kein Hintergrund ist. So, aber genug geschwafelt, ich will jetzt, dass das hinhaut. Und zwar war das Problem, da vorne sind zwei Ladezonen. Und wenn man in der Ladezone einen Alien in eine andere Ladezone neischickt, dann hängt sich das Spiel auf. Ob das jetzt mit der Aufnahme an was liegt oder ich hab keine Ahnung. Jedenfalls müssen wir da jetzt schnell sein. Also, ich mach jetzt einmal einen Speicherer rein. Gut. So, also, wünscht's mir Glück. Mal schauen, ob's hinhaut. Das waren die zwei Aliens nämlich da vorne. Wenn man die in die andere Ladezone neigscheicht hat, dann war's rum ums Eck. So. Mei, ha. Man muss gut sein, damit das Spiel nicht abstürzt. Das war mal eine Herausforderung. So, ab da ist jetzt dann wieder ziemlich alles normal, hoffe ich. Also, gut, dass jetzt der umgefallen ist, ist es vielleicht eher nicht normal, aber ihr wisst, was ich mein. In welchem Kapitel waren wir jetzt eigentlich? Das ist schon wieder lang her. Festnahme war's, genau. Und jetzt kommt eine ganz blöde Stelle, weil jetzt kommen da so, ja, Ninjas. Und die sind erstens verdammt schnell und zweitens sind die verdammt, aua. Ja, habt ihr's gesehen, oder? Was das jetzt genau darstellen soll, weiß ich nicht. Aber die sind verdammt schwer zum Treffen. Wenn ich euch einen Tipp geben darf, am besten nimmt's einen Revolver, weil der ist meistens erster Schuss tödlich. Wo sind sie jetzt, die Kameraden? Hey, ja genau. Da weißt du wieder nicht, von wo das schießen, die Penner. Hinter mir, oder? Oh ja, freilich. Da gehört's. Was haben die eigentlich als Knarre? Schallgedämpfte Pistolen. Und Granaten haben sie dabei. Ja, Wahnsinn. So, wie viel waren's jetzt das? Zwei, drei? Ich weiß nicht. Wir schauen mal in die Kisten rein. Oh, hab ich das vermisst. Ewige Kisten rumgefuddel. Speichern. Speichern ist sehr wichtig. Mal schauen, wie lange er durchhält, der Gerhard. Bis er wieder abstürzt bei irgendwas. Aber ich hab das noch nie mitgekriegt oder noch nie gehabt. Keine Ahnung, was da schiefgelaufen ist. So. Gespeichert ist. Was haben wir denn? Haben wir genügend? Ja, Schrotflinten ist gut. Aber so wie ich das Kapitel noch in Erinnerung hab, bringt uns das ganze Munition nichts mehr, weil... Oh, jetzt hätte ich fast schon Granaten wohin geschmissen. Ah! Scheiße! Aber sehen Sie selbst. Ich will euch jetzt auch nicht spoilern oder so. Ist da noch einer? Hallo? Oh, da ist noch einer. So ein Sauhund! Ja, das war's. Das war's. Ich glaub, ich muss da hoch. Muss ich da hoch? Ich weiß es nicht. Ah, da ist schon wieder so ein Höbi. Ja, ich glaub, ich weiß jetzt, was da jetzt passiert. Also, Surface Access bedeutet so viel wie, da geht's naus. Machen wir's grad auf und schauen, was passiert. Welche Tür war jetzt das? Ah ja, da unten. Genau. Und da geht's nauf. Endlich haben wir's geschafft. Half-Life ist durch. Hey, hey. Pustekuchen. Ja. Hört man das? Ja, das Blöde ist, da ja das die deutsche Version ist, in einem Uncut-Patch sind es immer noch Stimmen von Roboter, aber es sind Soldaten als Charaktere. Komisch. Keine Ahnung, was die labern. Jedenfalls sind wir jetzt entführt und der Gerhard wird wo reingeschmissen. Wo wird er reingeschmissen, haben sie gesagt? Genau. Das schaut aus nach Müllpresse. Aber schlau wie er is, beziehungsweise so viel Skill wie er hat, kummt na der natürlich raus. So. Da kennen's jetzt zuschauen. Haben se net mitdenkt, die Kameraden. Jedenfalls liegt da hinten schon mal unsere allgegenwärtige Brechstange. Und normalerweise müsste da... Genau. Da muss ich jetzt dann wieder rausgehen normalerweise. Da runter, glaub ich. Aha, verdammt. Genau. Und jetzt werden wir, denk ich mal, irgendwo rausgeschwurbelt. Rückstandsverarbeitung. Oh je, das hört sich net gut an. Jedenfalls einmal sicherheitshalber speichern. Oh, ich hab ja nix mehr. Ich hab ja nix mehr. Was passiert jetzt da? Hallo? Ja, genau. Ihr kummt's ja grad recht. Ja. So. Is da irgendwas? Nope. Der schaut auch nimmer so gesund aus. Hallo? Upsi. Wir müssen da nauf. Ganz eindeutig. Oh, ja, Effekte des Todes, hä? Für 2000, wann is er rausgekommen? 99. Respekt. Ja, jedenfalls müssen wir jetzt durch die Abwassersilos wieder irgendwie nei. Oh. Ah! Das machen wir nochmal. Das machen wir nochmal. Ja, das is jetzt wurscht. Egal, egal, egal. Okay, wir können so neigehen. Oh, hab ich jetzt auch nimmer gewusst. Tut mir leid. Puh. Was gibt's noch so zu verzählen? Leit, wie geht's? Wie steht's? Was macht die Agne? Kennst du's net? Die spielt beim Herpes hinten im Sandkasten. Oh, da passiert was. Oh, ich hilf dir. Na mei, du hast ja Knarre, Idiot. So, was sagt denn der jetzt zu uns? Hallo? Hey! Da geh her! Geh her. Ja, das war jetzt nicht so klug. Ja. Ganze Ausbildung für den Teufel. Bringt jetzt der die Waffe runter? Dankeschön. Jetzt haben wir nämlich wieder Schießeisen. Das find ich gut. So, Leben. Das war's. Da sind nur Kakerlaken. Da is jetzt auch nix Spannendes. Na? Was haben wir da? Oh je, oh je. Ich seh schon wieder grüne Scheiße, Alter. Ja, das schaut jetzt überhaupt nicht nach Sprungrätsel oder so aus. Da geht's nirgendwo hin. Und da runter geht's wahrscheinlich überraschenderweise, ah, Leben. Hallo? Ah! Oh Mann, hey, das Scheiß immer noch, der erschrickt. Dreh durch. Ja, okay, da geht's net raus. Da geht's auch nicht raus. So. Hab mir schon fast gedacht, dass das e Verarsche war. Von wo bin ich jetzt gekommen? Da, gell? So. Leben haben wir. Hoppala. Dann fangen wir mal an. Denk einmal, das is jetzt wieder so ein, ja, genau. Geschicklichkeitsspring-Scheiß, was weiß ich. Ja, jetzt sind wir da. Jetzt sind wir da. Jetzt sind wir da. Die klassische Jump-and-Run-Einlage. Normalerweise darf da unten jetzt auch nix sein. Das is jetzt bloß so ein im richtigen Zeitpunkt richtig springen, denk ich. Ja. Bevor's mich da der dingelt. Ah! Ja. Hat hingehaut. So. Ah, lachst du. Ja, genau, das war, ich hab's gewusst, aber ich mach's net. Kruzifix. Also. Damit so ein bissel Herausforderung drin is, mit da runter, da rüber, da zack und da speichern. Da unten war Leben, aber das hilft uns jetzt, glaub ich, nix. So, spring, spring, spring. Ja, das haut eigentlich relativ gut hin, muss ich sagen. Und in dem Moment, wo ich sag, haut's mir in die Sorch nei! Fuck! Gut. Jetzt nochmal in gut. Ich sag nix mehr. Ja, ja, ja. Boah. Ja, die Steuerung is aa nimmer so gut. Sicherheitshalber mal. Ich hab nur 10 Schuss, was is denn das für ein Scheiß? Fließbänder. Ja. Hä? Warum kommt da Gefeudel raus? Halt, ich wieder durch. Was haben wir denn da? Granaten? Also wir haben Munition, aber noch keine Waffe dafür. Da geht's auch nicht durch. Ja, ich denk einmal, das wird. Oh. Das ist eine ganz eigenartige Steuerung, Leute. So. Wo geht's denn da noch? Halt, halt, halt. Das ist doch schon wieder irgendeine Verarsche. Da ist er. Oh, oh, oh. Da geht's nicht durch. Also, da hinten ist ein Ventilator, da gehen wir nicht rein. Weil der zeigt da schon ein bissel nach hinten. Und was ist jetzt das genau? Ja, freilich. Schickt's mir durch die Schiffsraum durch. Ich darf's genauso machen. Hab ich das jetzt quasi umgangen, oder? Ja. Luft holen. Und ab geht der Poter. Der Poter, sag ich. Der Post. Muss jetzt ganz ehrlich sagen, das ist jetzt nimmer so ein vertrautes Kapitel, aber das schaut jetzt ganz danach aus. Da wird nix drin sein, oder? Na, das läuft aufs selbe hinaus. Oder halt, halt! Das muss ich genau anschauen. Ja, war nix. Wurscht. Das schaut jetzt auch nicht unbedingt gesund aus. Oh! Oh! Ja, wir sind durch. Luft war halt natürlich einmal eine geschmeidige Sache. Luft, Luft. Ah ja, gut. Speichern. Kann man da durchgehen? Da ist schon wieder so ein Hanswurst. Da erwisch ich den von da. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs. Jawohl! Pro Gamer. Ah, das schaut doch schon mal besser aus. So, so, da sind wir wieder ausgestattet. Ja, schaut noch her, was haben wir denn da alles? Haben wir das jetzt ausgeschalten, oder was? Hallo? Was genau hab ich jetzt da gemacht? Ah ja, die Tür aufgemacht. Gut. Gut zu wissen. Also wurscht. Gehen wir mal weiter. Kontrollen. Was ist da unten? Ah! So ein Arsch. Da. Den kriegst. Upsi! Hab ich den da? Alter, der bappt ja bis da noch! Kruzifix. Ja, Kruzifix. Da muss ich gleich einen Screenshot machen. Na, Schmarrn. Was haben wir jetzt da geschafft deswegen? Gar nix, oder? Na toll. Das hat sich rentiert, Leute. Das hat sich rentiert. Wo gehen wir denn jetzt hin? Das schalten wir grad aus. Das schalten wir. Halt! Ha! Du Höbi! Das nach hinten. Jetzt häng ich erst einmal. Hallo. Na, der da nunter. Na, warte, der no. Der nauf. Und der no. Hallo. Das Gleis 9 3/4 hat heute leider Verspätungen. So. Was hab ich jetzt da geschafft eigentlich? Boah! Okay, ich glaub, das war falsch. Lass mich der da nauf? Hallo? Also irgendwas stimmt jetzt da gewaltig nicht. Ui, ui, ui! Oh! Ja, Alter! Ja, Leute, wie hätt ich denn das machen sollen? Ah ja, so geht's anscheinend besser. Okay, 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 okay. Das hab ich, ich hab's, hab's, ich hab's, ich hab's. Ich hab's. Oh, das is schon wieder so eine Kacksteuerung. Okay, das war falsch. Kann ma die net irgendwie ausschalten? Hat's do net aa mal was gegeben? Wenn ich jetzt beide in die Richtung laufen lass. Was heißt beide? Da, Saugrippel! Kriegst dei Paket. So. Hab ich ihn erwischt? Keine Ahnung. Wurscht. Vielleicht is jetzt das langsamer. Nein? Tja, Leit, wie machen wir jetzt das? Falsch? Puh, hey. Wenn wir jetzt da das Tempo rausnehmen, is das deswegen jetzt was anderes? Durch? Na, das is ein Scheiß!